Helo, pnawn da, croeso I sesiwn ffitrwydd arall efo fi, Owain Tudur Jones. Efallai bod chi'n ymwybodol, dwi wedi bod I ffwrdd ers rhai wythnosa yn galifantio yn gwylio Cymru yn chwarae pêl-droed yn yr Euros. Os da chi unrhyw beth fel fi, ar ôl rhyw gyfnod heb wneud llawer o ffitrwydd, da chi'n dechrau teimlo bod angen gwneud rhywbeth. Felly, y gyntaf nôl I fi, gobeithio fyddwch chi'n medru ymuno efo fi. Da ni am ddechrau yn eistedd nôl yn y gadar a gweithio'r ddwy fraich ar yr un amser os yn bosib. Dwi'n am wneud cylchoedd I un cyfeiriad. Gofiwch anadlu drwy'r symudiad. Stop bach. A wedyn nôl I fyny. A da ni am weithio yn groes. Cylchoedd i'r cyfeiriad arall. Ond diolch moch pa gyfeiriad. Da iawn. Da iawn chi. 3, 2, ag 1. Da iawn chi. Reit, symudiad nesaf, da ni am weithio ar flaen y gadar neu'r soffa. Da ni wedi gwneud y symudiad yma o'r blaen. Da ni bron yn ffalsio bod ni am godi oddi ar y sedd, ond dyda ni ddim, a nôl I lawr. Felly da ni'n gweithio y cyhyra'r triceps ar gefn y fraich yma yma. Da ni roi pwysau ar y ddwy law, y ddwy fraich. Codi rhyw fymru, mae'r breichiau'n sythu, teimlo'r tensiwn tu ôl y fraich, a nôl I lawr. Newch chi sylwi dim hen ôl I'm yn codi o gwbl oddi ar y soffa. Ffwrdd â ni. Gwiro ymlaen. Codi. Nôl I lawr. Da iawn chi. Da iawn. Reit, nôl â ni. Tro yma, da ni am weithio chydig bach o ryw stretch. Mae'r ddwy fraich yn mynd I godi'r un amser. Da ni wedyn yn gollwng un fraich a gwiro i'r ochr. Felly dilynwch fi. Ffwrdd â ni. Y ddwy fraich yr un amser, anadlu fewn. Y fraich chwith yn gollwng. A wedyn gwiro tuag at y fraich yna. Nôl i'r canol. Unwaith eto. A wedyn ochr arall. Da iawn chi. Mae'r breichiau'n gweithio. Byddwch chi'n teimlo'r cefn yn sythu ac yn stretcho. A wedyn yr ochr. O'r canol. Da iawn chi. Reit. Y symudiad nesaf, os oes rhywbeth o gwmpas da chi'n medru gafal a gwasgu rhyw fymryn. Diolch moch be dio, tin beans, mae gen I bêl tennis yma yma, tool, y remote control sy'n newid y sianel ar y teledu, be bynnag sydd yn o fewn cyffyrddiad I chi rwan. A be da ni am wneud, ydy da ni am weithio'r cyhyra'r biceps, da ni wedi gweithio tu ôl y fraich, da ni am weithio blaen y fraich yma yma rwan. Felly, fyny ag I lawr, mae'r symudiad yn ddigon syml, ond be nwch chi sylwi drwy afal mewn unrhyw beth, di'r bêl tennis mae ddim yn pwyso dim byd, ond just I wasgu. A wedyn mae hynna'n adio tensiwn I gwylod y fraich hefyd. Felly fyny â ni. Teimlo'r cyhyr yma'n gweithio, a drwy wasgu'r bêl tennis, gwylod y fraich, mae yna densiwn yn fanna'n bendant. Ymlacio, newid ochr. Symudiad digon syml, ond unwaith eto, mae'n jyst yn gweithio gwahanol gyhyr yn y corff. Da iawn chi. A symudiad ola, da ni'n eistedd nôl chydig bach unwaith eto. Da ni'n gwneud rhyw gylchoedd am y nôl, un fraich a wedyn y llall. Bron bod ni yn y pwll nofio unwaith eto, barod I wneud backstroke. Ffwrdd â ni te. Y dde nôl a'r chwith. Cadwch yn syml. Ond bod ni'n symud, dyna'r oll sy'n bwysig heddiw. Agor y sgwydda yma fyny. A dyna ni
y sesiwn gyntaf nôl i fi beth bynnag wedi chwblhau. Mae'r breichiau wedi gweithio'n galed, mae'r ysgwyddau wedi gweithio'n galed heddiw. Da iawn chi bawb. Welai chi wythnos nesaf.